Bore da. Croeso i bawb. Croeso i bawb yma. Croeso i bawb adre. Wy'n teimlo fel bod mae'n neis i'ch gweld chi, ond wrth gwrs dwi'n gweld chi, ond mae'n neis bod chi yna. A falle se chi'n dwi'n gwybod mae lot o'n chi'n deud helo ar Facebook yn y bore, so dydwch helo yn ôl a fydd hwnna'n lyflu. Wel, mae'n braf cael croesawu pawb yma bore yma. Mae bore yma yn mynd i fod chydig bach o wahanol, achos y bore yma, am y tro gyntaf ers Mawrth 2020, dyn ni'n cael canu. Nawr, wrth gwrs, dydy yn free for all. Mae yna amodau. So mae rhaid ni gofio'r amodau, achos mae'n adeg rhyfedd, dyn ni'n dod allan o'r peth yma. A mae bobl yn nerfus ac yn y blaen. Mae dal rhaid i fod yn ofalus ac yn barchus efo pobl yn does. So, bydd pawb, jyst er gwybodaeth i chi adre, fydd pawb yn y capel yn dal i wisgo i mwgwd. Fyddwn ni yn cael canu tu nôl i'r mwgwd. Ond o'n i jyst yn meddwl, fyddwn ni eisiau canu'n uchel, ond beth sy'n bwysig ydy'n calon ni, nid lefel yn llais ni. So, i ni gofio hynny. Lefel y llais yn oce, ond canwch o'r galon, ynddo. I ni gyd canu o'r galon. Mae'r drysau gyd yn agor, mae'r gres ar y lefel iawn, dyn ni dal i bellhau, so all is good. Yeah? Wel, dewch i ni jyst cyflwyno yr oedfa i'r arglwydd mewn gweddi. O ddiw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle i ddod ynghyd, boed hynny adre neu yn fan hyn. I ddod ynghyd, i addoli, ac i wrando ar dy air di. A dyn ni eisiau gwneud y ddau beth heddiw arglwydd yn yr ysbryd iawn. Dyn ni eisiau dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd, a dyn ni eisiau clywed dy lais di. Yn gweddio felly am dy fendith di ar yr oedfa yma, llenwa ni gyda dy ysbryd bendithia Mari yn benodol wrth iddi rannu'r gair efo ni yn ddiweddarach. O arglwydd, mae'n gymaint o fraint cael bod yma. Mae'n gymaint o fraint cael bod yn blant i ti. Diolch i ti. Amen. Wel, cyn canu, a ironically, mae'r gan gyntaf ni newydd, so falle bydd y canu ddim yn llawer ar yr un newydd, ond hei ho. Ond i jyst eisiau darllen chydig o eiriau allan o llythyr Paul at yr Effesiaid. Clod i ddiw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Hyd yn oed cyn i'r byd gael ei greu, cawsom ni'n dewis ganddo i fod mewn perthynas â'r Meseia, ac i fod yn lan a difau yn ei olwg. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael ein mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Clod i ddiw am yr haelioni anhygoel mae wedi ei ddangos tuag ato ni, ei anreg i ni yn y mab mae'n ei garu. A mae'r gan gyntaf mynd i atgoffa ni ynglyn â arbenigrwydd Iesu, a lle arall newn ni droi, ond ato fe. So, codwch a canwch os ydych chi'n gwybod y gan. Mewn tawelwch a llonyddwch fewn, mae ti sydd ddim. Yn nirgelwch dy gwmpaini, fewn yn hadferu ni. Wrth dy lais nid gwrthod wrad, a pob dydd y ddewis na. Does neb arall lawr i mi, neb ond Iesu ar y
fawr. Yn y dranhefn, yn y dryswr fewn, dyfod wrth y lliw. Ac yn y eiliad, fy ngwendidau ti'n rhoi, y gras i wneud wyllus ni, ac wrth gylais nid oed a fi. Dyma'n rhan drwy ddyddiau gyd. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu, ar y groes i'n ryddhau, a nawr rwy'n byw i ganu fawr. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu, ar y groes i'n ryddhau, a nawr dwi'n byw i ganu fawr. Rwy'n am y frydi yn otiol, gobaith i gyd o'r cyfan o mnef. Mae fy hyfrydwch yn otiol, nawr ac am byth. Rwy'n am y frydi. Rwy'n am hyfryddi yn otiol, gobaith i gyd a'r cyfan o mef. Mae fy hyfrydwch yn otiol, nawr ac am byth. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu, ar y groes i'n ryddhau, a nawr rwy'n byw i ganu fawr. Arglwydd yn ancyffes ni fod. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu. A dyn ni'n gwirioni ac yn rhyfeddu arglwydd wrth ganu safaf rhyfeddaf yn ei gwmni. Safaf rhyfeddaf yn ei gwmni, Iesu o Nazaret. Ni allaf ddeall ei ganiad, nad pechadir ei o gamhir. Gan y môr hyfryd Duw, môr brydferth Duw, dyma'n rhan a mi
Arwel ei wynebeb. Llawen a wenydd bydd byddoi I ganu am ei gariad cryf. Gan a môr hyfryd yw, môr brydferth yw, dyma nghan am bydd amen. Môr hyfryd yw, môr brydferth yw, cariad Iesu nos na I. Môr hyfryd yw, môr brydferth yw, dyma nghan am bydd amen. Môr hyfryd yw, môr brydferth yw, cariad Iesu nos na I. Amen. A dyn ni'n cael dod fel y gryda ni. Dyn ni'n gorfod bod yn dda, dyn ni'n gorfod cyrraedd rhyw safon. Dyn ni'n dod fel ydyn ni ata ti. Ior rwy'n dod ata ti. Ior rwy'n dod ata ti, ac rwy'n sefyll o'th blaen fel yr rwyf. Rwyf yn dod am yng nghyfan yn nawr ger dy fron. Ior rwy'n dod ata ti, ac rwy'n tywall fy nghalon o'th blaen. Rwyf yn ildio beth bynnag sy'n dal fi yn ôl. Mae ngofiddiau yn amlwg o'th blaen di yn dy ofal yr wyf. Gyda hanner edrychaf tuag atat, ac wyt ti yw fy nghraig, roi mi gan heb ei rhannu'n ddwy. Dyn o newydd gan i'n genna I. Llenwa fi eto nawr a ddysbryd di, fy'n honell fy holl fawr. Ag eto. Ior rwy'n dod ata ti, ac rwy'n sefyll o'th blaen fel y rwyf. Rwyf yn dod am yng nghyfan yn nawr ger dy fron. Ior rwy'n dod ata ti, ac rwy'n tywall fy nghalon o'th blaen. Rwyf yn ildio beth bynnag sy'n dal fi yn ôl. Mae ngofiddiau yn amlwg o'th blaen di yn dy ofal yr wyf. Gyda hyder edrychaf tuag atat, ac wyt ti yw fy nghraig, roi mi galon heb ei rhannu'n ddwy. Dyn o newydd gan i'm genna I. Llenwa fi eto nawr a ddysbryd di, fy'n honell fy holl fawr. Llenwa fi eto nawr a ddysbryd di, fy'n honell fy holl fawr.
o ddiwyn tad. Dyn ni mor ddiolchgar. Wyt ti'n caru ni gymaint. Wyt ti wedi gwneud gymaint drosto ni. A dyn ni'n cael dod ata ti heb falsio. Dyn ni'n cael dod ata ti. A diolch i ti am dy efengyl sanctaidd. Wel, ffrindiau, mae e'n hyfryd cael bod yma bore yma. Mae e'n hyfryd cael canu efo'n gilydd. Mae dal yn... Ti fan di gorffen? Do, dwi ddim di jump the gun. Na ni, oce. Sorry. Sorry. Stage invasion. Ond, ie. Ond mae'n dal yn ddoniol canu'n gwisgo rhain. Mae'n atgoffa fi o chwarae yn y gerddorfa pan o'n i'n fach gyda'r miwt lan y corn. Ac beth bynnag. So, dwi'n mynd i wahodd Trey, Amelia a Derwen fyny nawr. Dyna pam bod y meicroffon yma. Dwi'n mynd i gadw pellter oddi wrthyn nhw. Trey, Amelia a Wel, mae Trey a Amelia di bod yma ers 5 mlynedd. A Derwen di bod yma ers blwyddyn a hanner. So maen nhw bod yma ers 5 mlynedd di hedfan. A maen nhw wedi bod yn rhan hyfryd iawn o deulu Caersalem. Ond dyma fydd Sul olaf Amelia a Derwen gyda ni am ychydig fisoedd. Maen nhw'n dod nôl, peidiwch poeni. Ond gan bod rhyw i tymor yn gorffen a tymor newydd yn agor iddyn nhw fel teulu. O'n i'n meddwl sef o'n braf iddyn nhw jyst cael rhannu yn fyr iawn be fydden nhw'n neud dros y misoedd nesaf a sut fedra ni i ddal nhw mewn gweddi dros hynna. Diolch boes. Ie, wel, mae hi'n dod adra. Na, da ni'n mynd adra, sorry. Da ni, So ni ddim yn pasio cyfle trolio chi cyn i ni fynd adra am spel. Ond am spel bydd, am ychydig o fisoedd am ni adra. Oedden ni'n gobeithio mynd adra flwyddyn diwetha cyn torodd y pandemig. Ond rwan fyddwn cael chydig bach mwy o amser efo'n teuluoedd ni yn Texas yn gyntaf a wedyn Mississippi.
estyn am y meic yn barod. Da ni'n mynd nôl oherwydd cytundeb rhwng America a Prydain. Dydy o ddim peth glamorous de, ond fyddwn ni'n manteisio ar ein cyfle adre i gysylltu efo eglwysi yno, yn enwedig eglwysi lle maen nhw'n siarad Sbaeneg, oherwydd bod gennym ni bartneriaid yn Wlad y Basg. Byddwn ni hefyd yn cymryd amser i feddwl a cynllunio ac i sgwennu pan dawn ni nôl. Da ni wir yn edrych ymlaen mynd, ond mae'n torri calon chydig bach hefyd, oherwydd bod ni'n gadael chi, a bod chi wedi bod yn deulu i ni ar draws y blynyddoedd diwetha. Felly, diolch yn fawr iawn am sut da chi wedi croesawu ni, a da ni'n edrych ymlaen at pryd fyddwch chi'n croesawu ni nôl. Ac yn y cyfamser, na ni cadw mewn cysylltiad, da ni wedi dysgu dros y flwyddyn diwetha pa mor hawdd yw i gysylltu dros y we, a fyddwn ni'n dal eti. A mae croeso mawr i chi wneud yr un peth efo ni. Diolch. Gewn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y teulu annwyl yma. Ni'n diolch am eu calon nhw dros dy ti a dy deyrnas di, ond da ni hefyd yn diolch am eu calon nhw dros da ni, dros Gymru, dros y Gymraeg, dros gymunedau yr ardal yma. A da ni'n diolch am pob help ymarferol maen nhw wedi bod, gymaint o anogaeth ysbrydol maen nhw wedi bod, ond ni'n gofyn i ti fendithio y cewn o amser hyfryd yn ailgysylltu efo teulu a hen ffrindiau. A bydd yr amser yma nôl yn America yn amser o orffwys ond yn fwy o pwysig yn amser o gysylltu a sgyrsiau sydd o blaid dy deyrnas di o Dduw Dad. O Dduw Dad, cadw nhw'n ddiogel yn eu teithio, cadw nhw'n ddiogel rhag y clefyd mawr sydd o'n cwmpas ni, a tyrda nhw nôl yma yn ddiogel i fod gyda ni yn draed a dwylod y deyrnas di o'n cwmpas ni eto yn Dyffryn Nantlle ac yng Nghaernarfon a tu hwnt. O Dduw Dad, bendithio ni gyd, helpa ni gyd i wneud ymdrech i gadw mewn cysylltiad, i gadw'n gilydd fyny mewn gweddi. Ac yn arbennig o Dduw Dad wythnos yma, da ni'n gofyn am nerth arbennig yr Ysbryd Glân i Amelia, wrth bod hi ar y wyren am 12 awr gyda Derwen. A da ni'n gofyn am drigareddau teithio i ti drostyn nhw yn hynna. Yn enw arbennig i Iesu Grist. Amen. Amen. A ni. So dyma ni esbonio, mae bydd Trey yn ymuno gyda nhw chydig wythnosau wedyn ar ôl symud ti. Dyw Trey ddim yn cael free pass. So wedyn, chydig o gyhoeddiadau pellach wedyn, fel i chi wedi mwynhau eisoes bore yma, da ni wedi ailgyflwyno canu fel rhan o'n addoliad ni yma ar fore di Sul, ond wrth gwrs gyda pethau fel gwisgo masgiau. Ond dros fisoedd, wythnosau'r haf, da ni yn gobeithio cynnal ambell i sesiwn addoliad awyr agored. A'r fantais hynna yw bod modd canu heb fasgiau. A mae'r sesiwn cyntaf yn digwydd nos Wener yma sydd yn dod, am 1/2 awr wedi 7 yn Glan Morfa. Martin fydd yn arwain y noson, a mi fydd yn noson eitha anffurfiol, jyst cyfle i bobl yn yr awyr agored o amgylch y tân. Fydd na ddim canu cwmbau a gobeithio, ond fydd o'n hyfryd. Does dim rhaid cofrestru ymlaen llaw i ddod i hwnna, ond wrth i chi gyrraedd, bydd rhaid i ni gymryd eich manylion chi jyst i ni gael record o pwy oedd yna rhag ofn bod yna rhywun yn mynd yn sâl. So mae'r hwnna nos Wener am 1/2 awr wedi 7 yn Glan Morfa. Os ych chi ddim yn siŵr le mae Glan Morfa, yna dewch i siarad gyda fi ar y diwedd. A wedyn, os fydd hwnna yn noson lwyddiannus ac yn fendith, yna newn ni edrych i drefnu 1 neu 2 o rai eraill dros yr haf hefyd. Coeddiad nesaf,
ti blygio dy glustia am fynydd Lowri. So mae Lowri yn gorffen ei cyfnod hi fel intern gyda ni mewn ychydig wythnosau. A ni jyst eisiau gwneud rhai pethau i ddathlu ac anrhydeddu Lowri. Ac un peth byddwn ni'n gwneud bydd casglu rhai geiriau o anogaeth, rhai cyfarchion iddi, a tynnu nhw gyd at ei gilydd a'i rhoi nhw iddi mewn chydig wythnosau. Mae Mari chwarae teg mynd i fod yn cydlynu hwnna. Felly, dros yr wythnos nesaf yma nawr, allwch chi danfon neges, danfon e-bost, neu cyflwyno rhywbeth ar bapur i Mari Sul nesaf. Geiriau o anogaeth, geiriau o weddi dros Lowri wrth bod hi'n gorffen i tymor fel intern gyda ni. A hefyd, i ni'n gobeithio penwythnos nesaf y bydd Hannah yn intern ni ar gyfer blwyddyn nesaf yn ymuno gyda ni penwythnos nesaf. Gewch chi gofio Hannah mewn gweddi achos maen nhw wedi cael profedigaeth deuluol penwythnos yma, felly ni'n cofio am Hannah a'i teulu yn hynny. Ond i ni dal yn gobeithio ar hyn o bryd bydd hi'n ymuno gyda ni am y penwythnos Sul nesaf. Felly i chi sydd ddim yn adnabod Hannah a heb i cyfarfod hi eto, yna bydd cyfle i wneud hynny penwythnos nesaf. Wedyn, yn olaf, jyst gair ynglyn â trefniadau'r grwpiau cymuned. Wrth bod y tymor yn dirwyn i ben, mae trefniadau y grwpiau cymuned yn newid chydig bach. Felly, os ydych chi'n rhan o grŵp cymuned, yna cofio checkio'ch e-bost a'ch WhatsApp messages ynglyn â beth yw trefniadau'ch grwpiau cymuned dros yr wythnosau nesaf. O ran yn grŵp ni, da ni wedi gorffen am y tymor rwan. Oedden ni wedi meddwl yn wreiddiol cario ymlaen am wythnos neu ddau arall, ond basically mae pawb mewn bant ar ei gwyliau, felly dim lot o bwynt. Felly mae'n grŵp ni wedi gorffen y rhaglen am y tymor, a dwi'n meddwl bod eich grŵp chi yn gorffen wythnos nesaf, a'ch grŵp chi wythnos ar ôl hynny. So, da ni'n hollol synchronised fel da chi'n gallu gweld. A wedyn, ar gyfer mis Awst wedyn, bydd y grwpiau cymuned fel da ni'n adnabod nhw ddim yn cyfarfod, ond mi fydd yna grwpiau rhannu a gweddi yn cael ei sefydlu i bobl gael y cysylltiad yna trwy mis Awst. A wedyn, meddwl mlaen i mis Medi, finally, os ydych chi ddim, dwi'n deud hyn trwy'r amser, ond mae diwedd tymor a dechrau tymor newydd yn cyfle i fel amdano fe'n ffres eto. Os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned ar hyn o bryd, ond yn dymuno bod yn rhan o un o mis Medi ymlaen, yna mae hwn yn amser da o'r flwyddyn i ystyried hynny hefyd. Dwi wedi cael sgyrsiau efo rhai ohonoch chi eisoes ynglyn â ymuno o grŵp cymuned o'r newydd. Felly mis Medi fydd hwnna. Dyna ni, dwi'n meddwl. Ni jyst troi'r amser i Dduw mewn gweddi eto a gweddio dros Mari, a wedyn fydd Mari yn dod lan i rhannu. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch bod ni wedi gallu addoli di bore yma, a da ni'n diolch bod hwnna wedi bod yn rhywbeth da ni yma a pawb adre wedi gallu teimlo'n rhan ohono fe wrth ganu allan bore yma. O Dduw Dad, i ni yn synhwyro bod yna ddiwedd tymor mewn mwy nag un ffordd. Da ni wedi clywed eisoes am Trei Amelia Derwen yn teithio. Da ni wedi sôn yn sydyn ynglyn â bod cyfnod interniaeth Lowri yn dod i ben a grwpiau cymuned yn newid. Ond o Dduw Dad, yng nghanol y newid yma, jyst hoelia sylw ni at beth sydd ddim yn newid. Iesu Grist, yr un wyt ti ddoe heddiw ac yfori. A falle mewn cyfnod o transition o Dduw Dad, falle mewn cyfnod le mae rhai pobl i ffwrdd, rhai pobl hyd yn oed yn sal. Jyst helpa ni gyd gosod yn angor i lawr yn y peth yna sydd ddim yn newid. Sef dy gariad di, dy ras di, dy addewidion di. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti ddanfon yr ysbryd glân nawr i weithio nghalonau pob un ohono ni. Ond yn arbennig nawr i ni'n gofyn i ti roed rhyddid i Mari wrth bod hi'n agor y gair i ni bore yma. Yn enw arbennig Iesu Grist. Amen.
Bore da. Iar, ynddo. Lyflu gweld chi gyd. Wel, heddiw, da ni yn edrych yn llyfr yr Actau ar hanes dynas o enw Lydia. A fel dwi'n siŵr fedrwch chi dychmygu oedd na gyffro mawr yn tu ni, enwedig i un aelod o'r teulu pan oedd hi clywed bod mam yn pregethu ar Lydia. Achos wrth gwrs, y Lydia yma yn y Beibl oedd yr ysbrydoliaeth i ni enwi ein merch. Ni, 10 mlynedd a hanner yn ôl, yn enwi hi Lydia. Nawr, mae rhai pobl wedi ama'n wahanol. Nath un o cymorthyddion ysgol Lydia llynadd gofyn iddi, ydy dy fam di'n fan mawr o Cymonfyd Field? Wel, yndi, meddai, pam? Meddwl tyba ti wedi cael ei enwi ar ôl Lydia Thomas, sef mam, Wali Thomas. A dyma hi y ddynas ar y sgrin, noswaith dda iddyn nhw i gyd, mae'n dweud. I ffrindiau ni o America, mae Cymonfyd Field yn cyfres enwog poblogaidd comedi. A dy Lydia yma ddim y person, mwyaf ysbrydioledig. Oedd hi'n dynas cryf, doedd, yn ei ffordd i hyd. Ta waith. So be am i ni droi at y testyn. So da ni'n darllen bore yma o Actau 16, adnodau 6-15. Paul yn cael gweledigaeth o ddyn o Macedonia. Teithiodd Paul a'i ffrindiau ymlaen ar hyd Cyrion, Phrygia a Galatia, gan fod yr ysbryd glân wedi stopio nhw rhag mynd i dalaith Asia i rannu ei neges. Dyma nhw'n cyrraedd ffin Mysia, gyda'r bwriad o fynd ymlaen i Bithynia, ond dyma'r ysbryd glân Iesu yn ei stopio nhw rhag mynd yno hefyd. Felly dyma nhw'n mynd drwy Mysia i lawr i ddinas Troas. Y noson honna cafodd Paul weledigaeth. Roedd dydd o Macedonia yn sefyll o'i flaen yn crefu arno. Tir draw i Macedonia i'n helpu ni. Felly, o ganlyniad i'r weledigaeth yma, dyma ni'n paratoi i fynd i Macedonia ar unwaith. Roeddwn ni wedi dod i'r casgliad, mae yno o roedd Duw am i ni fynd i gyhoeddi'r newyddion da. Dyma ni'n hwylio o borthladd Troas a chroesi'n syth ar draws i ynys Samothrake gyn glanio yn Neapolis y diwrnod wedyn. O'r fan honno, eithon ni ymlaen i Philippi, sy'n dref Rhufeinig, y ddinas fwyaf yn y rhan honno o Macedonia. Buon ni yna am rai dyddiau. Ar y dydd Saboth, dyma ni'n mynd allan o'r ddinas at lan yr afon, lle roeddwn ni'n deall fod pobl yn cyfarfod i weddio. Dyma ni'n eistedd i lawr a dechrau siarad ar y gwragedd oedd wedi dod at ei gilydd yno. Roedd un wraig yna o'r enw Lydia, graig o ddinas Thyatira oedd â busnes gwerthu brethyn porffor drud. Roedd hi'n un oedd yn addoli Duw. Wrth rando, agorodd yr arglwydd ddrws ei chalon hi, a dyma hi'n ymatab i neges Paul. Cafodd hi a rhai eraill o'i thu ei bedyddio, a rhoddodd wahoddiad i ni i aros yn ei thu. Os da chi'n derbyn mod i wedi dod i gredu yn yr arglwydd, meddai, dewch i aros yn fy nhatra fi, a llwyddodd i'n perswadio ni i wneud hynny. So, os dyn ni cychwyn hefo'r adnodau gyntaf yna o 6 i 10, a da ni'n darllen fama am ail daith cenhadol Paul yn llyfr yr Actau. Mae yna 5 daith i gyd, lle mae llyfr yn tracio lle mae o'n mynd ar ei daith. A mae'n rili bwysig, pwynt bach bwysig ydy bod o heb cyrraedd Athens eto, sef be oedd Rhys yn pregethu ar wythnos dwytha. A fydd o'n dod yn glir pan mae hwnna'n bwysig nes ymlaen. Ond mae hwn, da ni wedi neidio nôl penod, so mae hwn cyn iddo fo cyrraedd Athens, a mae'n mynd ar y daith yma. A ni'n meddwl ella i'r pobl sydd yn hoffi gweld pethau'n visual, da ni am cael map a mynd dros yr adnodau yma i jyst i chi gallu gweld beth sy'n digwydd a lle maen nhw'n mynd. Nawr, yn yr adnodau cyn i ni darllen, da ni'n gwybod bod nhw'n cychwyn y daith yma yn lle o enw Lystra, sydd clic. Yeah? OK, clic eto, please. Yei! OK, diolch Rodri. Iawn, fan'na maen nhw'n cychwyn i daith nhw, gobeithio da chi'n gallu gweld hynny. A hefyd, da ni'n gwybod o'r adnodau bod
o leia 4 dyn, mae Paul yna, mae Silas yna, mae Timotheus yn rhan o'r criw, a hefyd, dwi'n gwybod os nathoch chi sôn, nath y iaith newid o sôn am nhw i sôn am ni, a mae'r ni na'n golygu bod Luke yn rhan o'r criw hefyd, sef yr un y ddyn nath sgwennu llyfr yr Actau. So dyma da ni'n gwybod, mae'r criw o'r dyniau, maen nhw'n cychwyn fama. A mae'r adnodau'n deud i ni bod nhw'n teithio ymlaen ar hyd cyrion Phrygia a Galatia, sydd tua fanna. A wedyn da ni'n cael y adnod diddorol yma bod yr ysbryd glân di stopio nhw mynd i dalaeth Asia, yr ardal yna, i rannu'r neges. Maen nhw cario ymlaen, maen nhw cyrraedd ffin Mysia, gyda'r bwriad o mynd ymlaen gogledd i Bithynia fyny fanna. Ond eto, na, dyn nhw'n cael mynd i fanna, mae'r ysbryd glân yn stopio nhw. So maen nhw'n mynd drwy Mysia i lawr i ddinas Troas, sydd ar yr arfordydd. Dyn nhw'n gweld lle maen nhw'n mynd nesaf, tan mae Paul yn cael gweledigaeth a gweld dyn o Macedonia. A mae Macedonia di'r ardal draw ar chwith y map yn fanna. Dylian o fod llinell melyn yn dod fanna. Ia. A wedyn o fan yma, nhw'n hwylio ar draws y môr. Maen nhw'n mynd i ynys bach ar enw Samothrake gynta ac yn ymlaen i Neapolis. A wedyn, maen nhw mwy na thebyg cerdded rhyw 10 milltir i Philippi. So mae'n lot o fatha manylion fama yn does am y daith yma. A dwi'n meddwl bod o'n diddorol iawn, cos 2 waith da ni'n clywed bod yr ysbryd glân wedi stopio i Paul a'i ffrindiau rhag mynd i lefydd. Gynta i yr ardal o ddenw Asia ac yna i Bithynia hefyd. A da ni'n gwybod yn union sut mae'r ysbryd glân di stopio nhw rhag mynd. Dwi'n meddwl, eitha tebyg, amgylchiadau oedd di rhwystro nhw. Da ni'n sôn weithiau, da ni'n pwysio drysa a dyn nhw ddim yn agor, mewn ffordd, drysa metaphorical. Ond rhywsut maen nhw wedi cael eu stopio rhag mynd. A sgwni sut oedden nhw'n teimlo. Dwi'n gwybod os da chi wedi teimlo galwad i wneud rhywbeth dros Duw, a wedyn da chi'n cael eu rhwystro mewn rhyw ffordd. A mae'n gallu bod yn anodd yn tydi. Dwi'n siŵr bod gennych chi gyd yn greifftio o pan mae hynny wedi digwydd. Ond mae'r drws beth, pa bynnag ffordd, da ni ddim yn gwybod, maen nhw ddim yn cael mynd i'r ardaloedd yma. Ac yna maen nhw cyrraedd Troas, a mae Paul yn cael gweledigaeth uwchnaturiol. Ac eto, da ni'n cael manylion os oedd hwn mewn breuddwyd, neu os oedd yn ddeffro ar y pryd y be, ond mae o sicr gweledigaeth gyda'r arglwydd. Mae o'n gweld y dyn yma o Macedonia yn crefu arno tir draw i Macedonia i helpu ni. A wedyn, da ni'n darllen yn adnod 10, a neu darllen eto, o'r ganlyniad i'r weledigaeth, dyma ni paratoi fynd i Macedonia ar unwaith. A maen nhw'n dweud, roedden ni wedi dod i'r casgliad, mae yna oedd Duw am i ni fynd i gyhoeddi'r newyddion da. A wedyn offa nhw ar draws y môr. So maen nhw wedi pwysio drysa, maen nhw wedi trio mynd ffordd yma, dyn nhw'n cael, maen nhw wedi trio mynd ffordd yna, maen nhw'n dod i'r lle yma, mae Paul yn cael y gweledigaeth. Ac yn amlwg mae wedi rhannu'r gweledigaeth gyda'i ffrindiau, cos mae'n deud maen nhw'n dod i'r casgliad yn dydyn. Maen mae'n lyflu dwi'n meddwl, maen nhw wedi cael sgwrs efo'i gilydd, di gweddio, di pwyso mesur, a di dod i'r casgliad. A mae'n diddorol dydy sut mae Duw yn arwain mewn gwahanol ffyrdd. Weithiau mae o trwy amgylchiadau ddim yn gadael ni mynd i rywle. Weithiau mae o'n rhyw gweledigaeth na gair na rhywbeth uwchnaturiol. A hefyd mae o'n defnyddio grŵp o ffrindiau, rationality ni wrth i ni gweddio a pwyso mesur a trio penderfynu be mae Duw isio ni wneud. Pan oedd Paul a'i ffrindiau fo gadael Lystra ar cychwyn y daith, doedden nhw ddim yn gwybod. Bych chi eisiau cario flaen i siarad, sef bod yn dawel. Pan oedd nhw cychwyn ar y daith o Lystra, doedden nhw ddim yn gwybod lle oedden nhw'n mynd. Ond mae Duw di arwain nhw, oedd Duw yn gwybod lle oedden nhw'n mynd. Ac wrth i fi
fyfyri ar hyn. Wrth i fi gweddio trwy'r adnod yma a paratoi y pregaeth yma, o'n i'n meddwl ella bod yna gair o anogaeth yma i pobl yn yr eglwys, mae'n enwedig y pobl ifanc. Ella da chi'n teimlo, da chi ar y daith a da chi'n gwybod yn union lle da chi'n mynd. Ond dwi eisiau deud i chi, mae Duw hefo cynllun i bob un ohonoch chi. A mae o'n gwybod lle mae eisiau mynd â chi. Dwi'n cofio bod yn Gristion ifanc yn fy geiriau cynnar a o'n eisiau roadmap, o'n eisiau gwybod yn union lle o'n i'n mynd, ar hyd y brynyddoedd. A nath Duw ddim rhoi y roadmap yna i fi, ond mae o di arwain fi cam ar y tro. A fydd Duw yn arwain chi. Os da chi yma heddiw a da chi'n gwybod cweith lle da chi'n mynd, fydd Duw yn arwain chi cam ar y tro. Os mae drysa'n cau, peidiwch digaloni, peidiwch rhoi di fyny. Mae Duw yn weithio trwy pethau'n rhwystro ni yn mynd i lefydd. Ond mae Duw yn gwybod lle mae eisiau chi mynd a fydd o yn arwain chi cam ar y tro. Mae o'n ffyddlon i wneud hynny. So mae nhw'n cyrraedd y dinas yma Philippi. A da ni'n clywed bod o'n dinas Rhufeinig. A fel o'n i dweud, oedden nhw'n di disgwyl mynd i fanna i asio oedden nhw eisiau mynd, ond oedd Duw di arwain nhw yna. A da ni'n clywed adnod 13, ar dydd y Saboth, dyma ni'n mynd allan i'r ddinas at lan yr afon, lle roedden ni'n deall fod pobl yn cyfarfod i weddio. A dyma ni'n eistedd i lawr a dechrau siarad ar gwragedd oedd wedi dod at ei gilydd yna. So, yn aml yn llyfr Actau, pan mae Paul a'i ffrindiau'n cyrraedd rwla newydd, maen nhw'n tueddu mynd i'r synagog a cysylltu gyda'r poblogaeth Iddewig yn y dref i gychwyn wrth i nhw cychwyn eu genhadaeth. Ond dyn nhw ddim yn mynd i'r synagog yn Philippi. Mae hwnna'n probably'n golygu, doedd na ddim un yna. Ond mae bynnag rheswm. O ran gyfraith Iddewig, oedd angen 10 dyn i cychwyn synagog. So, ella doedd na ddim. Does na ddim synagog, ond mae yna gymdeithas o bobl sydd yn addoli Duw. A felly mae Paul, maen nhw'n amlwg clywed bod na'r y criw yn cyfarfod tu allan i'r dinas ar lan yr afon, a maen nhw'n mynd yna. A maen nhw'n ffeindio grŵp o ragedd yn gweddio gyda'i gilydd. Mae hwnna'n rhyw delwedd hyfryd ydi o'r grŵp o ragedd yma yn addoli wrth ymyl afon yn yr awyr agored. Ac mae Paul yn cyrraedd a mae'n diddorol, diom yn deud, ges i weledigaeth o ddyn. Mae'n grŵp o merched fama, be dwi am wneud? Diom yn deud, be da ni am wneud efo hein? Come on hogia, nôl i'r dinas, nawn ni'n mynd a nawn ni'n ffindio dynion. Na, maen nhw'n ymuno gyda'r grŵp o ragedd yma. A maen nhw'n rhannu am Iesu gyda nhw. Ac yna yn adnod 14, da ni'n cyfarfod y dynas yma o enw Lydia. A da ni'n dysgu eitha dipyn amdani hi, gymharu hefo merched arall yn y Beibl, a hefo rhai dynion yn llyfr yr Actau. Da ni'n clywed dipyn amdani. Da ni'n dysgu bod hi'n dod o dinas o enw Thyatira. A dwi'n gwybod os dwi'n deud hynny'n iawn. Ond oedd o yn yr ardal. Da chi'n cofio'r croes na mynd dros Asia, dyna yn canol fanna oedd y lle oedd Lydia yn dod o. A oedd y dref hi'n, y dinas hi, mewn ardal arall oedd y enw Lydia. A mwy na thebyg, dyna lle mae enw hi'n dod o, fel y Lydian, mewn ffordd, neu'r ddynas o Lydia. Os oedd pobl yn gweithio cael ei enwi ar lle oedd nhw'n dod o, dyna mwy na thebyg pam oedd ei cael ei galw Lydia. Ond erbyn hyn, mae'n byw yn Philippi, ac eto, mwy na thebyg o'i herwydd i swydd hi. Mae hi yna, dyna da ni'n gallu cymryd o'r adnodau yma. Da ni'n gweld bod Lydia yn dynas busnes llwyddiannus. Mae'n gwerthu brethyn porffor drud. Nawr o'r porffor yn yr amser yna fel heddiw, yn lliw drud, lliw frenhinol. So oedd hi'n, ella bys ni'n galw fo high-end fashion, dyddiau yma. Oedd hi'n gwerthu dillad i pobl pwerus, i arweinwyr. Oedd hi'n international trader, os da chi eisiau. A dwi'n meddwl fo'n fascinating, dwi wrth fy modd yn clywed am tystiolaeth hanesyddol tu allan i'r Beibl sydd yn cadarnhau stwff yn y Beibl, ond mae archeolegwyr wedi ffindio inscriptions o ryw guild o bobl yn y dre yma Thyatira
oedd yn lliwio defnydd. A mae yna dogfennau hanesyddol sy'n deud bod y dinas yma yn cael ei adnabod am y lliw porffor arbennig yma oedden nhw yn medru lliwio brethyn. A da ni'n dysgu am Lydia bod hi yn un oedd yn addoli Duw. Dwi'n caru'r adnod yna. Roedd hi un oedd yn addoli Duw. Mae'n hyfryd. Mae hwn yn golygu mwy na thebyg bod hi yn credu a behafio fel Iddew, ond bod hi ddim wedi dod yn Iddew mewn ffordd swyddogol. Mae Paul yn cyfarfod hi, mae hi yn ar y saboth, mae'n anrhydeddu'r saboth. Oedd hi'n nabod Duw, ond oedd hi ddim eto wedi clywed y newyddion da am Iesu. A mae Duw wedi arwain Paul yn glir iawn i Philippi i hi cael glywed. A da ni dallan wrth wrando a gorodd yr arglwydd ddrws ei chalon hi, a dyma hi'n ymateb i neges Paul. Nawr, mae yna wirionedd dwfn yn y geiriau yma, yn y brawddeg bach yma. Mae Duw yn gweithio yn ei chalon hi, a mae hi'n ymateb i neges Paul. Mae'r neges yn un Paul, mae'r geiriau yn geiriau Paul, mae hynny'n glir. Ond mae'r gwaith o iachadwriaeth yn gwaith Duw. So Duw sy'n achub, ond yn fama dydy o ddim yn achub yn uniongyrchol, mae o'n dewis i weithio trwy pregethu Paul. A mae'r un peth heddiw, Duw sydd yn achub, dim ni, Duw, ond yn ei gariad a'i gras, mae o'n dewis gweithio drwy ei bobl, drwy ei eglwys, i fynd â neges o obaith a chariad a chyfiawnder i fewn i'r byd. A da ni'n darllen bod Lydia ar ôl ei Duw agor i chalon hi, mae'n ymateb a mae'n cael ei bedyddio. A mae eraill o'i thi yn cael ei bedyddio hefyd. A da ni'n gwybod pwy arall sydd yn y tŷ. Ella bod net gen i teulu. Mwy na thebyg, mae'n dynas busnes llwyddiannus, fydd na tîm o staff yn y tŷ yn gweithio iddi hi. So mwy na thebyg fel rhai o heina wedi cael ei bedyddio ar ôl ni'n dod i gredu. A da ni'n dallan bod hi'n perswadio Paul, Silas, Timotheus a Luc i aros yn ei thŷ. A mae'r gair perswadio yma yn un cryf iawn. Mae o'n mwy fel gorfodi. Mae'n dynas persuasive. Ella dyna pa mor ddim mor llwyddiannus yn ei busnes hi. Oedd hi'n gallu perswadio nhw. Dwi'n nabod Lydia arall persuasive iawn. Ond mae'n agor i chatraf hi, a mae'n dangos lletygarwch mewn ffordd hael iawn a caredig iawn. A os da ni darllen ymlaen o adnod 15, sgan i ddim amser i darllen ei gyd wan, ond na i wneud byr, cos mae'n diddorol. Basically, mae Paul a Silas yn allan yn Philippi, a maen nhw'n dod ar draws hogan sydd yn gaethferch, a sy'n cefo ysbryd yna sy'n gallu rhoi gweld y dyfodol. A mae hi'n neud lot o arian i feistri hi trwy hyn. A mae Paul yn deud yr ysbryd gadael hi, a mae'r ysbryd yn gadael hi. Mae'r meistri yn flin iawn, maen nhw wedi colli fy nhonell da o arian. A maen nhw'n llusgo Paul a Silas o flaen yr awdurdiadau, a maen nhw'n cyddo nhw o annog bobl i wneud pethau sy'n groes i'r arferion Rhufeiniaid. A maen nhw'n cael, mae'r pobl wedi yn ymosod at Paul, mae'r dyrfa yn ymosod. A mae'r Beibl yn deud bod nhw'n cael ei giro yn ddi-drigaredd. So maen nhw'n rili yn cael ei brifo gyna, a maen nhw'n cael ei taflud i'r carchar. Ac yn lle meddwl, well i ni cadw low profile yn fama, yn canol nos, maen nhw'n canu mawl i Dduw, a maen nhw'n gweddio. Mwy o sydyn, mae yna deacryn, mae'r drysa'n fflio'r agor, mae cadwynyn nhw disgyn i ffwrdd, mae swyddog y carchar yn deffro, gweld hyn i gyd, meddwl, dwi am cael bai mawr am hyn, mae am lladd i hun, a mae Paul yn dweud, stop, paid wneud yn byd dan ni yma. Mae'r dyn ma'n dod yn Gristion, mae'n mynd â nhw adra, Paul a Silas i'w dio, mae dio i gyd yn dod yn Gristnogion, maen nhw'n cael ei bedyddio, mae dal yn canol nos. Maen nhw yn mynd nôl i'r carchar yn y bore wedyn, maen nhw'n cael ei ryddhau. Mae'r awdurdoda'n sylweddoli bod nhw'n dinasyddion Rufeinig a sylweddoli mae'n actually bod yna broblem, maen nhw wedi cael ei drin mor wel. Maen nhw'n cael ei ryddhau, ond yn adnod 39,
da ni'n darllen, dyma nhw, yr awdurdodau, pwyso ar y ddau, dro ar ôl tro i adael y ddinas. So oedden nhw wedi cael eu rhyddhau, ond oedden nhw wedi cael, da chi, sdim croeso i chi fe yma, ewch o yma. So be maen nhw'n wneud? Adnod 40. Felly, dyma Paul a Silas yn mynd i dŷ Lydia, i gyfarfod y credinwyr a'i hannog nhw i ddal ati. A wedyn, dyma nhw'n gadael Philippi. So mae Paul a Silas wedi bod trwy 24 awr hollol traumatic. Dwi'n meddwl mae'n deg i deud. Fysa nhw'n bruised ac yn battered wedi cael ei guro'n ddi-drigaredd. Lle maen nhw'n mynd? Maen nhw'n mynd i tŷ y dynas. Maen nhw'n mynd i dŷ Lydia. Ac eto does na ddim manylion, ond mae'n debyg nath i edrych ar ôl nhw, rhoi lloches iddyn nhw, rhoi bwyd, gofal. A mae Lydia'n cymryd risg yn fama. Mae hwn rhywbeth o'n i ddim wedi really meddwl am cyn i fi paratoi y neges yma. Mae'r awdurdodau wedi deud i nhw gadael. A mae hi'n cymryd nhw i fewn i'w thŷ. Mae hwn yn dangos dewrder mawr pan ydych chi'n meddwl am y peth. Ac yn tŷ Lydia, mae Paul a Silas yn cyfarfod y credinwyr. Roedd y credinwyr yn Philippi hefo'i gilydd yn nhŷ Lydia. A mae'n debyg, a dwi'n meddwl bod o'n casgliad teg i wneud, bod hyn ydy cychwyn yr eglwys cyntaf yn Philippi. A os ydych chi'n cofio nôl i'r map, mae hwn yn pwynt allweddol yn lyfr yr Actau, achos i fyny tan wan, mae'r efengyl heb mynd yn bellach i'r gorllewin na'r ardal na o Asia. A dyna oedd cynllun Paul yn oedd o eisiau aros yn Asia. Ond oedd Duw wedi newid i gynlluniau fo a di arwain o i Philippi. A dyma'r pwynt lle mae'r efengyl wedi symud dros y dŵr. Hyd y gwyddom ni, Lydia ydy'r Cristion gyntaf yn Ewrop. A hanes troiedigaeth Lydia ydy hanes cychwyn yr eglwys, dim just yn Philippi, ond cychwyn yr eglwys yn Ewrop. A dyna pam oedd o'n bwysig i fi dweud oedd o ddim wedi fynd i Athens eto tan ar ôl pwynt yma. So mae hwn yn pwynt bwysig yn y hanes. So wrth i ni gloi, be fedrwn ni dysgu o hyn? Wel, mae gennau 2 bwynt o be da ni medru dysgu o Lydia a 2 bwynt byr o be da ni gallu dysgu o'r eglwys nath cychwyn yn Philippi. Y peth gyntaf am Lydia, mae'n dynas sy'n rhoi bopeth, dydy. Mae di dod yn Gristion, a di ddim jyst yn credu, a dyna ni. Mae'n credu, a mae'n hollol all in. Mae'n hollol sold out i'r efengyl. Mae ffydd hi'n arwain at gweithgareddau. Mae'n cychwyn gyda hi'n perswadio, neu gorfodi, Paul a'i ffrindiau i aros gyda hi. A mae'n mynd ymlaen i gynnal y cyd-credinwyr efo'i gilydd yn ei thŷ hi. Mae'n rhoi ei adnoddau, mae'n rhoi ei chatref, ei lletygarwch, ei sgiliau, ei rhoddion. Mae'n rhoi nhw i'r arglwydd. A fel o'n i'n deud o'r blaen, mae'n dynas dewr. Mae'r lletygarwch mae'n cymryd dewrder mawr. Hyd yn oed cyn i Paul a Silas dod yn ex-convicts, oedd gwahodd dyn o grŵp o ddynion estron i fewn i thŷ hi, wedi o bosib achosi scandal. So, sa enw da hi a busnes hi, actually, mewn perygl. So mae hi'n risgio hynny. A yna sicr dewrder sy'n nath i cymryd nhw i fewn ar ôl iddyn nhw bod yn y carchar. So be amdana ni? Yda ni'n fodlon roed popeth i Iesu sydd nath Lydia a bod yn hollol sold out a hyd yn oed stepio allan weithiau mewn risg i'r efengyl ac i Iesu. A be am yr eglwys sy'n cael ei cychwyn? Wel, os da ni'n sbio llefydd eraill yn y Testament Newydd, da ni'n gweld bod hwn yn eglwys, neu hon yn eglwys hael. Mae'n deud yn Philippiaid 4, 15-16, so mae hwn yn llythyr, mae Paul yn sgwennu at yr eglwys yn Philippi ar ôl blynyddoedd ar ôl iddo fo gadael.
A mae'n cyfeirio atyn nhw fel hyn, mae'n deud, yn y dyddiau cynnar, pan glywch chi'r newyddion da gyntaf, pan adawais i Macedonia, chi yn Philippi oedd yr unig rhai wnaeth fy helpu. Dych chi'n gwybod hynny'n iawn, hyd yn oed pan oeddwn ni yn Thessalonica, dyma chi'n anfod rhodd atai sawl tro. Roedd Philippi yr unig eglwys nath Paul derbyn cefnogaeth ariannol oddi ar. Mae Paul yn defnyddio haelioni y Philippiaid wedyn i dysgu ac annog yr eglwys yn Corinth. Yn 2 Corinthiaid 8, da ni'n darllen, dwi eisiau dweud wrthych chi, frodydd a chwiorydd, am y ddawn o haelioni mae Duw wedi rhoi i'r eglwysi yn halaeth Macedonia. Ei bod nhw wedi bod trwy amser caled ofnadwy, roedd eu llawenydd nhw'n gorlifo yng nghanol tlodi eithafol, buon nhw'n anhygoel y hael. Dwi'n deud wrthych chi bod nhw wedi rhoi gymaint ac oedden nhw'n gallu ei fforddio. Do a mwy. So, da ni'n gwybod o hynny, mae'r eglwys gychwynodd yn Lydia yn eglwys llawn haelioni. Eglwys sydd yn rhoi yn y berthol. A maen nhw'n cael ei defnyddio fel enghraifft i eglwysi eraill. Am sut i fyw. Am legacy. Ynde? A'r pwynt ola. So, eglwys hael. Pwynt ola, eglwys gyfartal. Nath Duw dewis Lydia fel Cristion gyntaf Ewrop i gychwyn a chynnal eglwys yn ei thi. A pan dwi'n darllen am yr eglwys fora, yn yr Actau ac yn llyfrau arall y Testament Newydd, dwi'n gweld Duw yn galw merched a dynion. A dwi'n gweld merched a dynion yn gwasanaethu, yn wynedogaethu ac yn arwain, ochr wrth ochr, yn hollol gyfartal. A dwi'n ddiolchgar iawn i fod rhan o eglwys sydd dilyn y model yma. So, gad i ni gloi. A dwi eisiau annog ni gyd, gad i ni gyd, merched a dynion, bod mwy fel Lydia. Gad i ni bod yn bobl sydd yn sold out i'r efengyl, sy'n fodlon roi ein popeth. A gad i ni fod yn yr eglwys hael a charedig, fel yr un nath tyfu allan o'r digwyddiad yma. Da ni wedi darllen am bore yma. Amen. Wel, diolch i Mari am hwnna. Geiriau i'n hannog ni, a hefyd i'n herio ni. Wrth gwrs, wrth wynebu unrhyw her, mae'n bosib i ni deimlo'n wan iawn, yn dydi? Teimlo bod ni ddim yn ddigon cryf. Wel, dyn ni'n gorfod bod yn digon cryf. Achos mae Duw yn digon cryf drosto ni. A felly, dyn ni am ganu i orffen yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Dewch i ni godi. Nghrist ei hun mae'n ngobaith i, hefyd ngolau ni nerth am can, mewn stormydd llyn a sychder blin, fan ddiffyn y diwan y tan, ar eithro gariad heddwch gwir, sy'n lleddi fo mewn brwydrau hir. Dduw, mae'n ngobaith oll, sabab a byth yng nghariad Crist. Yng Nghrist ei hun, fe wisgodd gnawd, Duw dod yn atgas gan y byd. Cyflawnder neb oedd yma'n glawd, cyfiawnder ddew a chariad bryd. Fe hoeliwyd holl o'r thrafel dyn, wrth groes brenan ei gorff ei hun.
chodiw, yma trwy haeddiant Crist rwy'n byw. Yng Nghoff y bedd, claddwyd y gwir, golein i'r byd mewn bedrodi. Ffwy droddo'r bedd, aeth gwawr bydd glir, ar atgyfodiad Iesu Cri. A'i conquest ef yw'n conquest i, rwy'n eiddo'i Grist, mae'n eiddo'i mi. Nid oes gan